Gusto ka bili na? Awan. Wow. Bibe? Stitch. Oo ah. Stitch. Ano? Ay, bibe. Laki ano? Baby. Wow. Ang laki. Laking bibe ano? Ay, bakit ka naglaban yun ah? Nang wala at tinatapos ko lang wala sa puso. Ay, wow. Angkan, suruh tabi Takbo. Takbo, bilis. Bilis. Punta ka doon, bilis. Tawid na, tawid. Yakap mo siya, yakap mo si Bibi doon. Oh, bilis, bilis, punta ka doon, bilis. Ella, hola ka mo. Bilis, hola ka mo, bilis. Ayun. Sige ha. Sige, punta ka doon. Hello. Uy, uy, Stitch. Se ha puesto triste. No quiere que lo toque. No quiere que lo toque. Vale. Ay, se puso triste. Vamos a ver si se pone otra vez. Nalaylayan. Ano? Malungkot ni Stitch. Awanan, nalungkot ating Stitch na eh. Awanan nga, balinan. Alonso. Bye bye. Ano sabihin mo? Bye-bye. Bye-bye, baby. Jai. Uy, parking mo lang ata. Hindi dyan na. Uy, may sayaw dito ah. Nice ah. Dance, dance ngayon ah. Ay, wala na, tapos na. Ay, kararami dati ni. Bilis! Takbo! Takbo, bilis! Ayra, tingnan mo oh. Wow, kamo. Palace of Real. Real of Palace. Kaya po. One. Oh, sige, one. Oh, spin muna, spin. Oh, sige, sige. Uy, uy. Oh, sige, spin. Layo muna, layo konti. Layo. Look at that view. So amazing. Munang airplane ni Paut. Escapa ya. ¿Cuántos años tiene? Va a cumplir 3. Ah, ¿ves? Ilan na niya? Ilan niya? Yun, para tayong nasa heaven. Ito yung gate papuntang heaven. Ayan. Ang daming tao dito. Dito na sila na malagi. Mga tao dito talaga. Ayan. Ito yung mga walang kasalanan. Ito yung gate ng heaven. Video! Video! Oh, video! Takbo! Bilis! Ay, smile ka nga! Smile!
Smile. Nagtibay. Abo! Rajay. Yan oh. Ang ganda talaga dito guys. Sana makapunta kayo dito. Ito lang sa Madrid. Lalo na sa mga pupunta ng school. Bye bye. Uwi na kami. Ito na eh. Ay, no, eso sí, no, te falta. Peria. The next day. Dance, dance. Saan ka pupunta? Saan ka pupunta? Ha? Agparki ka? Parke? Ah, doon ka, Ungarod. Doon ka. Dito ka. Doon, doon. Punta ka doon. Dito, picture ka doon. Bilis. Sakay? Kulangot. Sige nga, paano magkulangot? Kulangot ka, magkulangot. District daw. Ngi. Ngi. Ang kilig-kiligin ko. Madi aji ko sirup na. Kasi mo yung Vamos, vamos. Jai. yung daw ate mo. Tanong to gaw. Bye-bye. Kasi napindutan. Hey, twin. Duyan. Sinong mas maganda? Siya o ikaw? Ganong daw. Idda ka nun lala. Hindi sa'yo yan. Idak. Idak ka. Hindi, kaya nang maate, adi kanyanan na mo kayat. Picnic. Adi ka Picnic. lubna, ikatong mo, adi ka lubna. Picnic. Simpleng biyag. Pinapaitan na eh. Katan eh, yung napapaitan eh. Yun, dasili na. Pinapaitan. May matibro ang dress ni Albian. Nalamlambot na. Nalamlambot sa kanabagat eh. Uy, taga-Punas ah. Muna. Uy, Sakit taga na. Bakit? Kitambe ano doon. tingin dito, tingin. Oh, punta ka doon, bilis. Ball. Yung ball mo, bilis. Sipa, sipa, sipa. Ganyan o, sipa. Sipa, ganyan. Sipa. Supi. Punta ka kay Supi. Hey! Shh! Doon, balik! Balik!
Balik! E! Ganigit na. E! Basta niya ginatang-tanga yung mga Hey! mapinpin sa sanak. Uro siya, so, Eh. uro siya karon, napimpinta sa anak, so nga nangalaat. Smile! Smile! Kaya, di albe. Un pa. Smile! Ah, mag-hi ka, hi! Ah, mag-hi ka. Hi! May nala, may kinang ko din ang video. Hi! Ma. Hello! Nakwan. Ah, smile, smile! Shh. Madulas, madulas. Dulas, dulas. Sige, pag nadulas ka, wala akong pasalamat. Bapak garo, bagar ka garo. Hindi ba bago? Lakad. Lakad. Okay. Urma.